saya akan unboxing sebuah truk dari Tokopedia dengan skala 1/16. Oke, let's go. Waktunya kita unboxing. Ini penampakan dari truknya ya. Di sini kita dapat seperti charger, obeng, dan juga penutup antena ini. Kalau nggak pakai handphone mungkin ya. Terus di sini ada kameranya guys, kamera sama tempat HP, juga buku manual di sini. Oke. Jadi ini penampakan dari buat HP-nya, buat di remote-nya ya. Di sini dan selanjutnya di sini ada kameranya. Nih kamera nih. Kelihatan kan? Di sini ini buku manualnya ya. Saya akan bukakan dulu. Seperti apa rupanya itu kan. Nah, di sini ada bahasa Cina. Ada sendiri Cina di sini bahasanya, dan juga di sini ada lagi bahasa Inggrisnya ya. Nah, ini untuk mempermudahkan kita caranya menggunakan truk ini dalam mode kamera di handphone. Oke, ini dia, kita akan buka truknya. Jadi seperti ini rupa dari truknya ya, dan baterainya itu di sininya guys. Baterainya itu di sini, ada baterainya satu. Ini remote-nya ya, nih. Oke, kita langsung ke metode perakit. Kita akan masang baterai A3 2 buah. Oke, seperti biasanya saya akan menggunakan baterai alkalin. Nih baterainya 2 buah alkalin. Kurang lebih seperti ini ya pasangnya, jangan terbalik. Begini ya, kalau misalnya posisi truk dan remote saling terhubung. Apabila saya matikan, nah truknya akan mencari sinyal nih, kayak gini nih. Tuh ya, akan nyari sinyal dia. Nah, kalau udah kita nyalakan seperti ini, dia ada berarti, dan ini saya perlu dimainkan. Oke. Nah, kalian penasaran kan nih kameranya tadi mananya? Nah, saya menjelaskan nih kameranya taruhnya di mana. Berikut inilah caranya. Nih di sini. Dan lubang yang kecil ini untuk kabel dari kameranya. Oke. Jadi kurang lebih begini nih. Nah, begini nih caranya pemasangannya dan juga tempat kameranya. Oke. Nah, berikut ini video pengetesannya. Sekian dari saya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Thank you. ANX, Hello Fanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza con. Jadi di sini untuk menggunakan aplikasinya, kalian membutuhkan sebuah aplikasi bernama Car FPV. Nah di sini kita masuk ya sini. Nah ini modenya karena nggak ada. Oke, ini kita nyalakan truknya dulu. Setelah truk ini nyala, astaga, apa nggak hubung? Oh ya, saya lupa menggunakan wifi dulu ya. Nah, gunakan wifi dulu, hubung, baru kalian menggunakan Car FPV. Nah, di sini ya, ini truknya sudah bisa merekam ya, tuh. Oke. You and I